Hanesan ita hotu hatene katak iha dadeer kmanek ida-ne'e ita sei halo diskusaun painel ida ne'ebé ho objetivu atu komemora Loron Internasionál ba Labarik Feto. Ita-boot sira hatene Loron Internasionál Labarik Feto sei monu iha dia 11 de outubro. Ho ida-ne'e, diskusaun painel ida-ne'e nu'udar atividade ida hodi selebra loron importante ida-ne'e. Thank you for everyone joining us today. As today, we have a panel discussion to celebrate International Day of the Girl, will be on 11 October. So I'm thrilled to announce that we have very important two speakers here. Miss Patricia, UNICEF representative. Please give her a round of applause. Miss Nista from UN Women representative. Thank you for INDICA to, yeah, to accept the invitation to be as a panelist as well. Obrigadu ba INDICA tanba aseita ona atu sai mós panelista iha sesaun ohin. Ha'u hanoin katak ita-boot sira hatene, tinan ida-ne'e ita selebra Loron Internasionál Labarik Feto ho ninia tema Labarik Feto nia vizaun ba futuru. Ita ne'e haree labarik feto mós barak, mane mós barak. Oinsá ita atu rona panelista sira atu fó sira-nia hanoin, sira-nia vizaun, sira-nia esperiénsia, sira-nia perspetiva ba iha tema ida ohin ita temi, Labarik Feto nia vizaun ba futuru. Nune'e ita bele liuhusi diskusaun painel ida-ne'e, ita mós bele fahe informasaun ne'e ba públiku, ema barak sei asesu, hodi ita realiza hamutuk misaun ida-ne'e, hodi atinje labarik feto sira-nia mehi. Ha'u hanoin katak ha'u labele dada naruk liu. First of all, I would like to invite Mana Patricia to deliver remarks. The floor is yours. Girls and boys from different schools and from the Youth Parliament, the colleagues from INDICA, UN Women representative, thank you, Nishta, and representatives from civil society organisations. Bondia and benvindu. Like, today we celebrate the International Day of the Girl Child. Oh, sorry, of the girl. And this is a day which shines light on the great potential of girls around the world. So this year, the theme of the commemoration is Girls' Vision for the Future, which demonstrates that every girl is hopeful for a future where she is valued, protected, and empowered. So I acknowledge that the government of Timor-Leste, development partners, civil society organisations, and young people themselves of this country have done great work already to make sure that the status of girls has been elevated. So compared to earlier days, fewer adolescent girls are getting married and giving birth today than 10 years ago. More adolescent girls are in the classroom. More attention is given to the issues and the agenda, to their issues and agenda. And we're also happy that there is also support for adolescent mothers to go back to school and continue their learning, and that laws and policies are now in place to protect girls from all forms of violence. So despite these advances, though, we know that we're not where we want to be, right? But at least we're on the right track. We're going in the right direction. We continue to hear lots of stories about what needs to be done in this country, and I'm looking at the people who can help us get there. So in East Asia and Pacific region, one in five women aged between 15 and 24 is not in education, employment or training, and that's compared to one in eight young men. So I'm really encouraged by seeing young men in the audience as well, because you've got it only a little bit better, a little bit. And I'll come back to young men in a minute. So we know that young girls are unable to attend school because there are sometimes no schools that are close to their villages. Some are not in school because their parents prefer to send the boys to school and the girls stay at home. Some girls are forced into marriage when they themselves are still kids. And many young girls face violence and discrimination, which makes it difficult for a young girl to be confident to follow her dreams and confident to even know who she is, right? I can see that people are nodding, so it's something that is a reality for some of you in the room. And young boys, we cannot do it without you. Young boys, or young men, actually, young men. We cannot do it without you. You need to be our strongest allies, and I think that we are seeing in the world where women are getting more empowerment, men benefit as well. So we need to do this together for a better Timor-Leste. So as UNICEF, we remain committed. But I want to say that the importance of today is to listen to you, not to listen to me. It's many years since I was a young woman. So I think that I'm really looking forward to hearing from your perspective. What are the issues? What should we be doing more? And I'm also very committed to making space for young people to speak for themselves, not us oldies. Obrigado, barak obrigado. But I wanted to also speak from my heart to you because this is very important to me. Thank you, Mrs. Patricia, for your inspiring words. Now I would like to over to Mana Nishta, the UN Women representative, to address the remark. The floor is yours. Well, thank you very much. Bom dia, hotu-hotu. My special compliments to young children from schools, youth parliamentarians, my colleagues from UNICEF, colleagues from UN Women. It's such a delight to be here. This is a very special day for me, one, because we're here with our colleagues in UNICEF who actually do this work effectively on the ground. But it's special to me because I was once a girl, long back, but I was once a girl, and I come from India. And I remember when I was young, maybe about, I'm in 40s now, but when I was 5 or 6 years old, I used to take the public bus with my father to go anywhere, you know, to go to my aunt's house. And in that bus, there used to be, by the Ministry of Education, there used to be an ad which said, "Don't water your neighbor's garden, focus on yours," which means don't send your girls to school because they will eventually, don't spend money on your girls because girls will eventually go to somebody's house. Focus on the boys. And this is not too long back. This is a country like India that's considered to be a likely upcoming superpower. This was in the 1980s. And there used to be public ads about how people should focus on sending their boys to school. But today, when I look at it, it actually cringes my blood to say, how could there have been a time in any country in the world where there was a public advertisement on not sending girls to school? So the fact that we see fewer girls in colleges, fewer girls in schools, fewer girls in masters, fewer of women in labor force, fewer women in leadership is actually not default. It's not the way the world has to be. It is the way the world we have made it to be, where we have very comfortably taken unpaid care work and put it on women and given the more important, or what we consider important, to the men. So today is a very special day for me because we are reversing that public advertisement. And I don't know how many people we reached. So the idea is that today we reach more people, and with days like these, we reach many, many more people and many, many more hearts with the message that women and men's economic worth is not very different, and their need for schooling is not different, and both have equal access to rights to study for a future that is bright for all. Thank you, Mana Nishta, for your insightful remarks. So now I would like to invite two of you to sit here, and then I will invite the panelists. Agradese wa'in ba maun Noel. Dala ida tan, bondia ba partisipante sira hotu. Hanesan ohin maun Noel hatete ona, ita halibur hamutuk iha ohin loron, atu selebra Loron Internasionál Labarik nian, Labarik Feto nian. Nune'e ita sei hala'o diskusaun painel, ho tema Girl Goals, iha ne'ebé iha Tetun labarik feto sira-nia vizaun ba iha futuru. Objetivu husi atividade ida-ne'e iha tolu. Iha inísiu, hakarak atu fahe esperiénsia sira, prátika di'ak liu sira, no solusaun inovativu sira, hodi kapasita labarik feto atu realiza sira-nia potensiál tomak. Iha objetivu daruak nian, atu iha kontribuisaun ba iha komprensaun kle'an liu ba kona-ba barreira sira ne'ebé labarik feto sira hasoru no oinsá esforsu koletivu husi governu, ajénsia ONU nian, no mós parseria organizasaun sosiedade sivíl, no labarik feto sira rasik, ne'ebé bele kria ambiente ida ne'ebé inkluzivu no edukativu liu. I objetivu ikus nian, inspira kompromisu no kolaborasaun sira ne'ebé bele asaun hadi'a labarik feto sira-nia moris, hodi asegura katak sira-nia direitu hetan respeitu, no sira-nia lian hetan rona. Nune'e ha'u lakohi atu ko'alia barak liután, deskulpa. Ha'u naran Ana Xavier, ha'u mak sei sai ita-boot sira-nia moderadora ba iha diskusaun painel ida-ne'e. Ita bá kedan bolu ita-nia panelista sira, ita haksolok tebes tanba ohin loron iha panelista na'in-lima ne'ebé di'ak loos, brillante loos, ne'ebé sei fahe ideia, perspetiva kona-ba risku, dezafiu, oportunidade, barreira sira ne'ebé sira hasoru durante halo sira-nia servisu hodi luta ba direitu labarik feto sira-nian. Iha ita-nia panelista primeiru, ita iha Señór José Piedade, husi Instituto para a Defesa dos Direitos das Crianças, INDICA. Halo favór, Señór José Piedade, bele hola fatin iha oin. Ita basa liman. Sin. Iha panelista segundu, ita iha Mana Gisela Muniz da Silva, husi parte UNICEF. Mana Gisela, halo favór, hola fatin oin. Iha ita-nia panelista dahaat, datolu, deskulpa. Interesante loos. Ita iha ita-nia alin feto estudante, reprezentante estudante husi eskola EBC Farol. Ita-nia alin Nézia Soares. Sin, halo favór, hola fatin iha oin, alin Nézia. Ita-nia basa liman ba alin Nézia. Ita-nia panelista dahaat, iha Mana Emerenciana de Jesus, reprezentante labarik feto husi Ermera. No ikus liu ita iha reprezentante feto Parlamentu Foin-Sa'e nian, ita bolu Mana Rainha Ximenes Viegas Pinto. Alin, deskulpa. Hola fatin oin, obrigada. Entaun, agradesu wa'in ba disponibilidade, haksolok tebes tanba bele disponivel hodi hola fatin, hola parte iha atividade ida-ne'e. Ita komesa kedan ho ita-nia atividade ou ita-nia diskusaun painel ida-ne'e. Ha'u hakarak, iha inísiu ha'u hakarak komesa ho reprezentante Parlamentu Foin-Sa'e nian, Alin Rainha. Bele ka lae alin fahe ho ita, ita hotu iha ne'e, kona-ba momentu ida ne'ebé alin sente orgullu loos, liuliu bainhira alin rasik sente orgullu loos ba alin nia an, ba buat ne'ebé alin realiza tiha ona. No saida mak ida-ne'e, no oinsá ida-ne'e fó impaktu ba alin nia moris. Dala uluk, ha'u-nia agradesimentu kle'an bele hetan konvite atu partilla esperiénsia no hanoin balun ba feto maluk sira iha ámbitu selebrasaun Loron Mundiál ba Labarik Feto. Aproveita, ha'u hato'o mós ha'u-nia parabéns ba labarik feto sira iha Timor no mundu. Dezeja iha loron espesiál ida-ne'e, la'ós ita simu de'it parabéns, maibé loron ida ne'ebé lori reflesaun ba labarik feto hotu-hotu iha mundu, luta halakon diskriminasaun no abuzu sira ne'ebé pratika hasoru feto no labarik. Ho perguntas ne'ebé koloka mai ha'u pertinente loos, Ha'u sente orgullu hanesan feto ida ne'ebé moris iha família simples, i ha'u kontente tanba bele hetan protesaun espesiál husi família no sosiedade. Husi situasaun mak iha, lori ha'u to'o pasu ida ne'ebé mak ha'u rasik la espera. Bainhira kolega sira depozita konfiansa ba ha'u hanesan membru Parlamentu foin-sa'e husi munisípiu Dili, postu administrativu Cristo Rei. Husi espasu Parlamentu foin-sa'e nian, ba ha'u hanesan orgullu boot ida. No husi espasu ida-ne'e, ha'u bele aprende di'ak liután. Kolega sira akompaña no hatene katak Parlamentu foin-sa'e hanesan espasu aprendizajen no prátika demokrasia. No husi espasu ida-ne'e, lori ha'u hateke ba oin katak feto la'ós de'it iha kotuk, i la'ós mane de'it mak bele. No husi espasu ida-ne'e, bele aprende uitoan iha área lideransa, no koñese ha'u-nia an katak ha'u-nia futuru ne'e importante. No tempu tomak, ha'u uza hodi luta atu atinje ha'u-nia mehi. I Estadu no sosiedade presiza fó oportunidade ida inkluzivu, envolve ema hotu. Obrigada. Ita basa liman ba alin raña. Kapás tebes, ha'u hakarak foti rezumu uitoan husi alin raña nia esperiénsia. Alin raña hatete katak momentu ida ne'ebé fó impaktu tebes ba alin maka bainhira nia hola parte iha Parlamentu foin-sa'e. Parlamentu foin-sa'e fó espasu ba alin raña atu promove nia lideransa, no komprende loloos katak labarik feto mós bele, labarik feto mós bele sai líder, hodi lidera nia maluk sira. Obrigada, alin raña. Agora ita bá fali iha painel segundu nian, panelista segundu nian, deskulpa, Señór José Piedade, reprezentante husi INDICA. Señór bele fahe uitoan ho ita hotu iha ne'e. Polítika ka inisiativa espesífiku ruma mak oras ne'e iha hela ka dezenvolve daudaun atu garante katak labarik feto sira iha oportunidade hanesan iha edukasaun, lideransa, no mós empregu. Di'ak. Obrigadu ba oportunidade i agradese tebes ba UNICEF bele konvida INDICA bele partilla mós informasaun sira liga ho loron selebrasaun ba loron internasionál labarik feto ninian, ne'ebé sei realiza iha dia 11 iha fulan ida-ne'e. I INDICA ninia perspetiva, ninia hanoin kona-ba labarik feto ninia direitu tomak, ita konsagra kedas iha ita-nia Konstituisaun artigu 18, ne'ebé hateten katak protesaun espesiál ba ki'ikoan sira. Protesaun espesiál ida-ne'e la'ós mai husi entidade ida de'it, maibé mai mós husi entidade lubuk ida, ne'ebé iha ita-nia lei-inan nia hateten iha família, nia temi família, i segundu nia temi komunidade no sosiedade, no ikusliu nia temi Estadu, ne'ebé Estadu daudaun ne'e hakunu ona ninia obrigasaun sira lubuk ida ba asuntu direitu labarik, la esklui mós labarik sira ne'ebé ho feto, ho labarik sira ne'ebé ho nesesidade espesiál, hanesan defisiente sira. Hanesan temi iha ita-nia Konstituisaun artigu 59 ba iha edukasaun ninian, ne'ebé edukasaun ida ne'ebé universál, obrigatóriu, no gratuita ba povu nia oan hotu-hotu. Inklui mós ba labarik sira ne'ebé ho defisiente. Iha mós polítika lubuk ida ne'ebé introdús ona iha edukasaun ninian. Iha ne'ebá ita mós iha edukasaun inkluzivu. Ne'ebé edukasaun ida-ne'e la haree ba labarik sira ne'ebé hanesan, labarik sira ne'ebé hanesan bonita, sira ne'ebé liman ain, sira ne'ebé ho fizikamente kompleta, maibé ba labarik sira ne'ebé ho defisiente mós. Ita-nia Estadu liuhusi Ministériu Edukasaun mós introdús materiál didátika sira. Só ita rekoñese iha ninia implementasaun sira, mak ita-nia formasaun ba iha ita-nia profesór sira, ita rekoñese, tanba seidauk adekuadu, no kobre ba iha ema hotu ne'ebé dedika an ba nu'udar profesór iha territóriu nasionál, maibé edukasaun ita la esklui ema ida. Tantu labarik feto no labarik mane iha direitu ne'ebé hanesan. Inklui mós labarik ne'ebé atu asesu ba iha servisu ninian, ita iha mós ita-nia lei traballu ninian. Maibé lei traballu nian ita loloos ne'e aplika liuliu ba empregadór sira ne'ebé atu fó servisu ba labarik sira ho tinan, i tanba ita-nia lei ne'e hateten dehan labarik 12 to'o 15 bele asesu, maibé tenke mós konsidera ninia lei traballu ne'e, atu kontratu mós tenke konsidera sira-nia idade ne'e. Ida-ne'e mak ita bolu dehan sira-nia vulnerabilidade ne'e, ita tenke konsidera. Atu nune'e, iha labarik sira ne'ebé bele kestaun ekonomikamente, família karik husu, iha família balun husu, atu labarik sira-ne'e komete servisu karik, tenke konsidera lei traballu ne'e. No se bele karik haree mós sira-nia tinan ne'e. Se bele iha oras, iha loron ida nia laran, sira labele liu oras 4, oras 3 ho ne'e, ida-ne'e, maibé tenke aplika mós ida-ne'e ba sira ho ne'e. Di'ak loos, señór José Piedade, buat ne'ebé hakarak subliña maka inisiativa ne'ebé governu halo ona iha polítika edukasaun inkluziva, iha relasaun ba iha edukasaun nian, bainhira iha relasaun ba iha empregu, fó oportunidade ba alin sira atu servisu, maibé tenke haree mós ba rekizitu sira ne'ebé empregadór sira tenke preenxe antes fó traballu ida-ne'e. Agradese wa'in ba fahe ho ami, señór José. Ita bá kedan ba mana Gisela, husi parte UNICEF. Mana, saida maka inspira ita-boot atu servisu iha UNICEF? Ho UNICEF, deskulpa. Partikularmente iha área sira ne'ebé foka ba direitu labarik nian. Di'ak, ha'u Gisela, saida maka inspira ha'u? Ha'u-nia istória naruk. É interesante, ohin mana Nisa konta nia istória bainhira nia hanesan labarik. Ha'u mós hanesan, ha'u iha istória, to'o agora kuandu ha'u hanoin kona ha'u sente kome. Uluk ha'u iha eskola, eskola ida ne'ebé maka SD ida ema loa ne'ebá, SD terpencil, ema ladún haree. I depois tempu Indonézia, eskola ne'ebé mak hanesan timoroan barak ne'e la hetan, ladún hetan atensaun. Uluk liu dala ruma iha tinan-tinan ne'e sempre iha hanesan lomba-lomba sira ba haksoit olahraga ninian, oioin, oioin. Maibé ami-nia eskola ne'e deside dehan labarik mane sira maka bele tuir kompetisaun. Tanba sira haree katak labarik feto sira iha eskola ne'e labele, sira labele kompete ho eskola sira seluk. Entaun modalidade la iha. Saida mak ha'u halo ha'u-nia an, ha'u hatais hanesan mane. Atu nune'e bele atrai sira-nia atensaun para ha'u bele tama iha kompetisaun ne'ebá. To'o ida-ne'e mós labele nafatin loron ida, ha'u haruka ha'u-nia mamá sosa roupa, uluk karakter, uluk ami sei ki'ik ne'e naran Zoro ka, Zara ya, super power ida-ne'ebá. Ha'u hatais ida-ne'e, iha tempu olahraga, ha'u la hatais farda eskola nian. Maibé ha'u hatais fali roupa ne'e, atu hatudu katak dehan ha'u bele. Ha'u bele hanesan ne'e. Maibé saida maka akontese, komu ida-ne'e desizaun eskola nian, sira labele haruka labarik feto ba tuir kompetisaun, maibé sira hatama ha'u iha klube joga bola ne'ebé mak iha eskola. Entaun ha'u joga hamutuk ho mane sira. Mezmu ida-ne'e mane sira mak joga, maibé ha'u joga iha ne'ebá. Entaun no ha'u-nia profesora ne'e mate tiha ona, nia matebian tiha ona. Nia mak haree ha'u-nia dezeju, hakarak ida-ne'e. Entaun nia dehan labele ida ne'e joga iha eskola de'it, nia tama de'it bá, labele ida, nia mak hakarak tama. Entaun saida mak inspira ha'u maka feto sira ne'ebé antes ha'u. Ya, tanba ema sempre haree de'it ida ne'ebé mak bele. Entaun feto sira ne'ebé antes ita ne'e halo tiha ona servisu balu ba ita. Entaun sira sai inspira mai ita. Liuliu mós ha'u-nia mãe, ne'ebé mak hanesan profesora. Depois de profesora, nia halo nia servisu voluntáriu ne'ebé mak nia la'o tama sai suku, nia bá hanorin lee ba ferik sira ne'ebé mak fa'an vereadór, nia hanorin lee ba sira, nia hanorin sura ba sira. Iha ne'ebá, entaun ha'u sempre la'o ki'ikoan ne'e tuir ha'u-nia mãe bá hanorin ferik sira ne'ebé maka iha suku sira-ne'e. I depois iha kontestu ami-nian, tempu ne'ebá, tempu luta ba independénsia. ha'u-nia papá ne'e gosta rona rádiu, ne'ebé mak jornalista sira iha rai-liur ne'e sempre fó faktus kona-ba situasaun iha rai-laran. Entaun, ida-ne'e mak hanesan dada ha'u katak ha'u boot, iha tempu ne'ebá ha'u dehan ha'u boot, ha'u hakarak sai jornalista. Ha'u haree ha'u-nia an, bainhira ha'u ki'ikoan ha'u haree ha'u-nia an, ha'u lori kámera boot, hanesan maun sira-ne'e. Ha'u lori kámera boot, ha'u tama iha rai-funu, ha'u ko'alia ba mundu katak dehan, oh, ida-ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé bainhira ha'u akaba eskola iha 99, ita hatene katak ita-nia rain, buat hotu paradu iha ne'ebá. Entaun, maibé ha'u-nia mehi ne'e boot nafatin, boot ba beibeik. Ha'u hakarak hatete ba mundu katak ha'u-nia rain estragu, maibé ami sei di'ak, ami sei la para ho ida-ne'e, ami hakarak ba oin ho ida-ne'e. Entaun, ha'u servisu iha UN, ha'u komesa buka servisu, tanba eskola la iha. Eskola hotu, 99 para hotu, ha'u servisu iha UN ne'e, hanesan cleaner, ya. Dasa rai iha ospitál, klínika nian ne'ebá. Entaun, iha ne'ebá ne'e, ha'u-nia intensaun ha'u bá servisu ne'e tanba ha'u atu bá aprende língua. Ha'u atu bá aprende língua inglés ne'e. Tanba ha'u-nia mehi ida katak ha'u tenke sai jornalista. Atu sai jornalista hanesan feto sira televizaun ne'e, ha'u tenke hatene língua inglés ne'e. Entaun loron-loron kuandu ami halo saida, ami cleaner ne'e tama servisu tuku 6. Antes ema sira bá servisu, ami tama tuku 6. Ne'e para molok ema sira mai, ema sira servisu, ami deskansa. Ha'u mai halo ha'u-nia servisu tuku 6 dadeer-saan, tempu bá deskansa, ha'u la deskansa, ha'u bá ajuda ema sira administrasaun, ha'u bá para rona de'it sira-nia lian inglés ne'e atu ha'u bele aprende. Ho ida-ne'e. Hanesan ne'e la'o, mezmu ema seluk ko'alia barak-barak, ha'u buka oin, ha'u sabaun, ha'u hanusá ba malae sira, ha'u la sibuk. Loron-loron ha'u tenke ser hetan vokabuláriu ne'e 5 ka to'o 10 iha ha'u-nia bolsu. Istória barak kona-ba oinsá ha'u aprende inglés, tempu la to'o atu ko'alia. Maibé, intinya, ha'u-nia mehi ida ha'u atu sai jornalista ne'e boot ba beibeik, semakin ha'u aprende inglés barak, ya. Maibé depois, iha vaga, loke iha UNICEF, maun Tony mai ne'ebá, ha'u la hatene tanba sá maun Tony rekruta ha'u. Iha vaga ne'e dehan information assistance. Depois ninia deskrisaun servisu ne'e iha hatete dehan halo be organiza press conference, bá organiza press release ne'e, entaun ha'u dehan, ha, ida-ne'e mak ha'u hakarak. Entaun bá iha ne'ebá para ha'u bele aprende, para loron ida ha'u bele sai jornalista. Momentu ne'e, inglés ne'e mak báziku tebetebes. Entaun, foin primeira vez aplika, tanba uluk servisu cleaner ne'e, ema haree de'it ó bele dasa rai, ó tama ona. Maibé agora ne'e ha'u bá servisu iha UNICEF, ne'ebé mak ho ema saida. Entaun, maun Tony ne'e, ami-nia kolega ne'ebá, ho xefe ida husi australianu, halo entrevista mai ami. Ami lubuk ida. No ema seluk-seluk ne'e, balu ne'e sira servisu tiha ona iha UN agency, iha tiha ona área sira-nian ne'e. Mas antes ne'e ha'u husi cleaner ne'e, ha'u bá tiha servisu administrasaun, tanba be ha'u aplika iha ne'ebá, kuaze fulan 6 ka fulan 7. Mas ema seluk-seluk ne'e pengalaman liu ha'u ona iha ne'ebá. Maibé depois, maun Tony dehan, oh, ó mak liu vaga ne'e. Entaun mai servisu iha ne'ebá. Entaun iha tempu ne'ebá mak ha'u tama ona servisu UNICEF. Buat ida interesante maka, ha'u-nia mehi ne'e boot tebetebes, maibé ha'u-nia servisu ne'e loke tan fali ha'u-nia hanoin ne'e ba asuntu seluk-seluk iha Timor-Leste. Ya. Komu ha'u iha situasaun ida ne'ebé maka iha krize nia laran, iha momentu ne'e independénsia ba iha ne'ebá, ha'u mós envolve iha situasaun ne'ebé mak hanesan mate laran, iha tempu ne'ebá. Entaun bele haree impaktu ida funu nian ne'e, ba labarik sira-ne'e oinsá. Ya, entaun ha'u komesa ona hafuhu kolega sira husi seksaun protesaun labarik. Sira-nia servisu ne'e hanusá. Entaun uluk ne'e sira-nia servisu ida mak haree ba hanesan labarik sira ne'ebé mak be konflitu armadu, labarik sira ne'ebé mak hanesan vítima violénsia, tanba ita hatene uluk inan sira-ne'e hetan violasaun, et cetera. Entaun ha'u dehan, lae, jornalista ema barak tiha ona, ha'u hakarak bá iha ne'ebá, ha'u hakarak bá eskola ida ne'ebá, bá servisu ida ne'ebé mak haree fali impaktu funu ne'e ba ema, tanba tempu ne'ebá ha'u mós komesa sente ona impaktu funu ne'e, mas la hatene katak ne'e impaktu husi funu, ya. Entaun, ha'u bá foti fali eskola iha bolsa iha área psikolojia. Tanba psikolojia iha Timor seidauk iha. Uluk ne'e guru mós ema Indonézia, doutór sira mós ema Indonézia, psikolojista ema Indonézia. Entaun ita Timor Merdeka sira fila hotu ona. Entaun iha ita-nia rain ema sira-ne'e la iha. Ha'u dehan entaun ida-ne'e ha'u-nian ida mak ne'e. Entaun ha'u bá iha ne'ebá para hanoin katak ha'u atu sai psikolojista ida para ha'u mai ha'u bele halo labarik sira ne'ebé mak trauma ne'e la trauma hotu kedas. Ya, ema sira ne'ebé iha ne'ebá. Maibé depois de ha'u bá eskola, ha'u fila fali mai ha'u servisu, aplika duni vaga iha UNICEF, iha ofisiál protesaun labarik ninian. Sira kala haree buat ruma di'ak ka ha'u, sira foti ha'u bá iha ne'ebá. Entaun bá servisu iha ne'ebá, ha'u haree fila fali, ha'u bele haree ho matan asuntu sira ne'ebé mak afeta labarik sira iha Timor-Leste. Entaun ha'u dehan psikolojista labele ajuda barak, ha'u tenke ser bá hatene social worker. Saida mak ha'u halo, sambil ha'u aprende servisu iha UNICEF, aprende lee, UNICEF iha rekursu barak. Lee rasik, bainhira ha'u kona haree ema hanesan mana Tricia, sira-ne'e feto ne'ebé mak atinje iha ne'ebá. Entaun sira mós hanesan ita hasoru dezafiu, sira pasti sira, entaun aprende husi sira, aprende husi feto sira ne'ebé mak antes iha ne'ebá, iha ne'ebá. Ha'u bá eskola fali foti social worker. Tanba iha psikolojia, ne'e, nia rezolve problema ne'ebé mak iha ó-nia laran. Dehan ó mak autór ba ó-nia problema ida-ne'e iha laran. Maibé social worker hatete katak problema ida ne'ebé mak ó hasoru ne'e la'ós de'it ó-nia laran, maibé mós ó-nia sorin-sorin ne'e ajuda. Ajuda kontribui ba problema ne'ebé mak ita hasoru. Hanesan ita-nia kolega mane sira ne'ebé mak diskrimina ita, polítika ne'ebé mak diskrimina, asuntu ne'ebé mak diskrimina, entaun hapara ita ninia pasu atu la'o. Entaun iha ne'ebá mak ha'u bá eskola hodi kombina área rua ida-ne'e. Entaun agora, ha'u-nia vizaun saida, saida mak inspira ha'u mak labarik sira ne'ebé ha'u ajuda loron-loron, sira ne'ebé mak vítima violénsia, labarik ho defisiénsia sira ne'ebé maka ita kona haree sira-nia abilidade ne'e barak la halimar, maibé ema la haree ba ida-ne'e. Entaun ida-ne'e mak inspira ha'u. No nafatin agora ha'u eskola, foti kursus mesak, kursus online, kona rona espesialista ruma iha área ida-ne'e mai, ha'u husu ba sira, sá, siénsia ikus liu kona-ba asuntu ida-ne'e saida. Polítika ikus liu ne'ebé mak di'ak ba iha zaman modernu ida agora ne'e saida. Aprende nafatin loron-loron. Ne'ebé, aprende la farta, espera katak ita-boot sira mak hanesan ne'e, tanba se ita rasik maka luta, ita sei muda sorin-sorin. Obrigada. Deskulpa, Mari. Obrigada barak, mana Gisela. Obrigada barak ba istória, esperiénsia moris nian ne'ebé inspirativu tebes. Ita bá kedan alin Nézia. Alin fahe took ho ami sira iha ne'e. Buat ruma ne'ebé alin halo tiha ona hodi ajuda labarik feto sira seluk, ou ka alin nia belun ruma, atu atinje sira-nia mehi ka objetivu sira. Bele fahe mós ho ami, saida maka alin halo ona no oinsá buat ne'ebé alin halo, halo alin sente saida. Kolega balun atu halo TPC, ne'e halo la hatene ha'u ajuda. Balun sa'e bee mak osan laiha ha'u ajuda. Viziñu balun, be se viziñu balun tambak kios nia hola era, nia foti sasán, nia halai tiha mak ha'u ajuda selu fali. Mai ita basa liman lai ba alin Nézia. Loos, dala ruma husi aktu ki'ikoan-ki'ikoan sira hanesan ne'e, bele fó impaktu boot ba ema seluk nia moris, no bele fó mós ksolok ba ita ne'ebé halo buat di'ak ba ema seluk. Parabéns, alin Nézia. Ita bá fali alin Emerenciana, reprezentante labarik feto husi Ermera. Perguntas hanesan ho alin Nézia nian. Saida mak alin Emerenciana halo tiha ona iha alin nia moris, ne'ebé fó impaktu di'ak, ne'ebé bele ajuda alin nia kolega feto sira. No oinsá aktu ne'ebé alin halo ne'e, halo alin sente hanusá, oinsá? Di'ak, iha buat ne'ebé mak ha'u ajuda ba ha'u-nia kolega feto sira. Hanesan iha foti liu esperiénsia ne'ebé mak ha'u hasoru iha eskola. Iha ne'ebá kolega feto sira hakarak atu atinje sira-nia objetivu. Maibé, buat ne'ebé mak sira seidauk halo mak estuda. Iha ne'ebá sira fahe sira-nia esperiénsia mai ha'u katak, bainhira sira hakarak atu atinje sira-nia mehi, sira-nia planu atu hanesan estuda ne'e mak la metin. Sira seidauk halo planu ida ne'ebé mak didi'ak atu estuda. Entaun, iha ne'e, ha'u mós hanesan iha ona esperiénsia kona-ba oinsá mak atu halo planu ne'ebé mak di'ak. Ha'u fahe fali ba ha'u-nia kolega sira katak, bainhira ita hakarak atu atinje ita-nia mehi, ita presiza foti desizaun ka halo planu ida ne'ebé mak di'ak atu nune'e ita bele estuda maka'as atu atinje ita-nia mehi. Se ita halo ita-nia planu ne'ebé mak ohin ita halo planu ida, aban ita halo planu ida, entaun ida-ne'e ita-nia objetivu ita sei la atinje. Entaun, ida ha'u hakarak fahe ba sira, Buat ne'ebé mak ha'u dehan ba ha'u-nia kolega feto sira mak hanesan: Ita hanesan feto ida, ita hakarak halo planu ne'ebé mak atu atinje ita-nia mehi, ita presiza, ita uza ita-nia matenek atu foti desizaun ida. Atu nune'e ita bele atinje ita-nia mehi. No bainhira ha'u fahe ona esperiénsia hanesan buat ne'ebé mak ha'u iha, ha'u fahe ba ha'u-nia kolega sira, ha'u sente ida-ne'e hanesan orgullu tebes. Tanba iha buat ne'ebé mak ha'u iha, ha'u bele fahe ba sira atu nune'e bele ajuda fali sira atu atinje sira-nia mehi. Obrigada. Ita basa liman ba Emerenciana. Sin. Obrigada barak, alin Emerenciana. Difisil tebes atu iha komitmentu hodi estuda. No buat ne'ebé alin halo ne'e inspirativu tebes. Ita bá kedan dezafiu no barreira sira ne'ebé ita-boot sira hasoru bainhira halo servisu sira ne'ebé agora daudaun ita-boot sira halo hela. Ita bá kedan, ita bá fali, ita fila fali de'it ba iha reprezentante Parlamentu foin-sa'e. Tuir alin nia observasaun, dezafiu saida de'it maka ita-boot nia belun sira hasoru, no oinsá sira konsege ultrapasa dezafiu sira-ne'e? Pesoál, ha'u-nia observasaun, dezafiu ne'ebé feto sira hasoru, liuliu prátika sira ne'ebé família balun kada vez halo, exetu la fó livre ba oan feto atu aprende, la fó livre ba oan feto atu la'o, no ladún apoiu másimu ba oan feto sira. Maibé, iha parte seluk, feto sempre hala'o servisu uma nian. Barak loos hanesan fase roupa, fase bikan, hamoos uma laran no seluk tan. Situasaun ida-ne'e loloos labele akontese ba feto sira, tanba mane mós bele halo. Maibé, ita-nia realidade kontradís loos. Dezafiu hirak-ne'e sistemátiku loos, no presiza ema barak nia apoiu atu harahun prátika aat hirak-ne'e. Ita hotu akompaña iha kazu barak ne'ebé ema balun halo prátika hasoru feto iha sosiedade mak hanesan abuzu seksuál no seluk tan. Maibé, ida-ne'e la hamatek biit no vontade feto nian iha situasaun barak, hodi ultrapasa dezafiu hirak ne'ebé ita haree iha kazu barak ne'ebé ita haree ho konkretu. Labarik feto balun husi munisípiu mai eskola iha kapitál Dili, sira konsege hetan notas ne'ebé di'ak, maske hasoru problema barak, no konsege remata nia estudu, maske hasoru dezafiu barak iha kapitál Dili. Obrigada. Obrigada, rainha. Basa liman dala ida tan ba rainha. Rainha subliña dezafiu barak, no rainha mós subliña katak dezafiu sira-ne'e iha maibé ne'e la'ós ema ida nia devér atu hadi'a ka simu hasoru, maibé ne'e ita hotu nian devér para hodi hadi'a dezafiu sira-ne'e, ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Ita bá kedan iha alin Nézia fali. Perguntas hanesan. Labarik balun ne'e inan-aman biit la to'o atu tama eskola, balun hola manu sedu tiha. Balun la eskola mós matenek hela. No, ne'e Nézia. No oinsá Nézia haree sira ultrapasa husi dezafiu sira-ne'e? Sira tuir kursu, balun amá tama kursu, balun bá fuur eskola sira mak haree. Ah, di'ak loos. Ita bá, obrigada, alin Nézia. Ita bá fali alin Emerenciana nafatin. Dezafiu saida maka alin observa, alin nia kolega feto sira hasoru no oinsá sira ultrapasa dezafiu sira-ne'e? Di'ak, dezafiu ne'ebé mak ha'u observa iha ami-nia komunidade sira-nia leet hanesan belun feto sira ne'ebé mak la iha oportunidade, iha oportunidade atu bá eskola, maibé sira rasik lakohi atu bá eskola. Tan de'it, inan-aman balu, hanesan inan-aman balu la iha kbiit atu haruka sira bá eskola. Maibé iha dezafiu ida-ne'e hanesan buat ne'ebé mak ha'u haree iha komunidade nia leet. No ida tan hanesan iha eskola, tuir ha'u-nia observasaun rasik, iha kolega feto sira ne'ebé, kolega feto ida, nia iha oportunidade atu hala'o nia estudu. Maibé Iha ne'ebá nia hanesan hetan, nia halo hanesan nia iha nia parseiru ne'ebé mak hanesan namoradu. Iha ne'ebá nia sira na'in-rua hanesan halo tiha relasaun, deskulpa, halo tiha relasaun seksuál. Ne'ebá komesa hanesan hamate ona kolega feto ne'e nia mehi ne'ebé maka nia atu atinje ba iha nia mehi ne'ebé mak iha, entaun hapara kedas. Entaun ida-ne'e mak hanesan observasaun ne'ebé mak ha'u hanesan haree iha ne'ebá. Maibé ida-ne'e la hanesan la sai kestaun ne'ebé mak boot ba kolega feto ne'e, ha'u no ha'u-nia belun feto sira seluk, ami sempre fó motivasaun ba kolega feto ne'e, atu nune'e nia labele lakon vontade ka, labele lakon vontade atu hasoru nia moris ne'e. Tanba buat ne'ebé mak nia hasoru ne'e, hanesan dezafiu ida ne'ebé mak boot tebes. Maibé nia konsege ultrapasa tanba ami nafatin fó korajen ba nia, la'ós ami de'it ne'ebé ami ho nia família rasik, fó korajen ba nia, atu nune'e nia bele ultrapasa husi problema ne'ebé mak nia hasoru. Obrigada. Parabéns, alin Emerenciana. Ki'ikoan hela maibé madura loos. Ita basa liman ba alin Emerenciana. Ita bá kedan ita-nia panelista, señór José Piedade. Saida mak dezafiu boot liu ne'ebé ita haree labarik feto sira hasoru ohin loron? No oinsá mak instituisaun sira, governu nian servisu atu ultrapasa barreira sira-ne'e? Ya, dezafiu ne'ebé boot liu, ne'ebé sai pendente ba labarik feto sira, mak iha dezafiu haat ne'ebé iha. Primeiru dezafiu ne'e mak komunikasaun. Tanba ita-nia komunikasaun ne'e dala barak ne'e kbiit loloos, ne'e kbiit ita Timor ninian. Mas dala barak ita lakon tiha oportunidade ida-ne'e, dala barak ita ho labarik sira-nia família, iha han hamutuk, ka halo atividade ruma hamutuk, falta iha komunikasaun atu husu tuir labarik feto sira ninia problema, tanba saida sira bele la'o, labele livre, sira labele husu ida-ne'e, maibé barak liu sira limita labarik sira ninia espasu atu la'o. Hanoin ida fali, dezafiu ida fali, mak ita-nia hanoin ida ne'ebé sei konservativu. Katak feto ne'e nia hakat ne'e kloot. Labarik feto ne'e hakat kloot. I mane fó liu oportunidade ba sira atu, tanba atu kontinua família ninia ne'e ezisténsia só labarik mane. Maski ita adota mós kazamentu ida oin rua, patrilineál no matrilineál. Mas se realidade ita, realidade barak liu oportunidade ne'e ba labarik feto, ou labarik mane. Nune'e mós dezafiu seluk mak kestaun ekonómiku. Maski ita iha governu, iha introdús polítika lubuk ida atu garante ba iha labarik sira-nia bem-estar, liuliu ba edukasaun ninian. Maibé iha ita-nia komunidade balun iha área remotas, la asesu, falta asesu de informasaun sira. Entaun, polítika sira ne'ebé ita-nia liñas ministériu sira introdús ba labarik sira, sira ladún asesu. I dezafiu ida ikus liu ne'e kestaun kultura, barak liu, hanesan ohin dehan, ita adota hela kazamentu oin rua ne'ebé ohin ha'u temi, mensiona, iha, maibé barak liu, ita fó liu oportunidade ne'e ba labarik mane. Tanba atu kontinua hein uma lisan ne'e ne'e labarik só ba labarik mane. Entaun kestaun kultura ne'e mós sai pendente ida ba iha saida. Kestaun kultura seluk mak hanesan liga ho mós dezafiu ida konservativu ne'e, ida mak dala barak ita mós buat ida kultura dehan belis ne'e. Kuda karau kesi ona uma hun, hakarak lakohi, entaun labarik ou feto lalika eskola naruk ida, tanba bele saida, entaun labarik mane fó liu oportunidade ba labarik mane. Entaun di'ak liu ba kami. Aban-bainrua ó atu bá ne'ebé eskola to'o ne'ebé mós, sira-nia pensamentu ida mak dehan aban-bainrua ó-nian fila mai dapur. Ó ne'e ida-ne'e buat sira-ne'e sai mós saida. Obrigadu. Obrigada, señór José. Dezafiu ida ne'ebé subliña maka'as tebes mai ita-nia kultura. Ne'ebé nafatin iha aspetu balu taka dalan ba ita-nia alin feto sira, ita-nia belun feto sira. Ita bá iha mana Gisela. Mana, saida mak sai hanesan momentu sira ne'ebé dezafiante liu ne'ebé ita-boot hasoru iha ita-boot nia servisu hodi apoia no kapasita labarik feto sira? No oinsá ita-boot, deskulpa, ultrapasa dezafiu sira-ne'e? Dezafiu hirak-ne'e, barak ne'e relasiona ho saida mak ohin señór ne'e esplika katak polítika barak iha Timor ne'e kapás loos, iha surat-tahan, maibé iha implementasaun ne'e la iha rekursu natoon atu implementa, ou nia implementa la tuir tiha intensaun husi polítika ne'e, ya. Por ezemplu, hanesan edukasaun inkluzivu. Iha ne'ebá. Maibé ne'e polítika ne'e hanesan ne'e, maibé bainhira labarik ida hetan tiha ona vítima violénsia seksuál, ka isin-rua tiha ona, nia hakarak fila fali ba eskola. Eskola dehan, "Oh, ami iha polítika interna, labarik ne'ebé maka hetan abuzu seksuál labele mai iha ami-nia eskola." Entaun ida-ne'e, depois la iha dalan ida ne'ebé maka labarik sira dehan, "Ha, entaun ha'u atu bá iha ne'ebé?" Jadi polítika ne'e iha leten, iha surat-tahan nia intensaun oin ida, maibé depende fila fali ba komprensaun ba sira iha baze ka ou la aplika tuir intensaun ne'ebé maka iha. Entaun ida-ne'e halo ami-nia servisu, liuliu ho ofisiál protesaun labarik sira-ne'e ne'e, putar otak rasik, oinsá atu bele konvense diretór ida, atu konvense servisu ida, para sira bele komprende katak sirkunstánsia ne'ebé mak labarik ida hetan ne'e la'ós nia hakarak. No nia labarik, mezmu ke situasaun ne'ebé mak nia enfrenta, sei labele hapara nia dignidade nu'udar umanu, sei labele hapara ninia direitu. Ida-ne'e mak ami kontinua halo, sambil halo ami-nia servisu, ami sambil halo mós edukasaun ba ema sira seluk. Ba ha'u rasik, ha'u ne'ebé maka hanesan aprende barak, aprende husi ema barak-barak, dala ruma, hanesan iha enkontru ruma, ke implementa hela programa ruma, derrepente iha kolega mane sira ne'ebé dehan, "Oh, agora situasaun hanesan ne'e, ita hanoin took saida mak ita bele halo, hanesan implementa programa atu muda ka, atu modifika uitoan ka ajusta uitoan programa." Dala barak sira ko'alia ami-nia oin dehan, "Ai, sira feto sira-ne'e tuir de'it ita. Ita-boot sira ko'alia tiha bá, dehan tiha bá, mak ita dehan ba sira feto sira." Ne'e ho kolega governu sira seluk. No bainhira ha'u rona dehan lae, deskulpa. Tanba ami hola parte implementasaun, desizaun la'ós ita-boot sira halo, ami feto la simu de'it. Agora ita haree sirkunstánsia saida sira mak ita bele halo. Bainhira ha'u halo hanesan ne'e, ha'u-nia kolega feto maluk sira seluk ne'ebé mak sira komesa haree katak, oh, ternyata ita kuandu ko'alia sai, ita-nia maluk sira seluk ne'e rona. Ita ko'alia sai tiha lai bá para depois mak sira rona. Maibé iha ida rua, ida rua ne'ebé maka bainhira sira rona ema feto ne'e sira sente dehan sira-nia ego ne'e tun tiha. Ya, sira-nia mane ne'e hanesan tun tiha. Entaun ita mós bele, dala ruma halo ita nervos, ya. Mas ita bele komprende katak sira mós produtu husi sira-nia komunidade. Parese ke nia boot mai nu'udar mane, iha nia uma laran ne'e ne'e, inan-aman ka nia komunidade hanorin tiha nia ona dehan atu sai mane ne'e, mak modelu ida hanesan ne'e. Ya, entaun iha ne'ebá ne'e oinsá mak ita, ami bele servisu extra fali dehan lae, ami komprende ita-boot ninia hanoin. Maibé, ida-ne'e ne'e afeta hotu, mudansa ne'e afeta hotu mai ami-nia situasaun. Entaun oinsá mak ita bele ko'alia, ita bele foti dalan ida ne'ebé maka bele di'ak ba ema hotu-hotu. La signifika ida-ne'e hatún ona ita-boot nia pamor hanesan xefe ka, hatún ona ita-boot nia pamor nu'udar mane ka, la iha. I depois ne'e ita, ya, konslet uitoan, oin soe ba malu uitoan. Maibé depois servisu la'o, sira mós komesa aprende. Oh, ternyata ita halo diskusaun na forma be, foti desizaun hamutuk ne'e ternyata midar liu. Ita sei be sai kolega liu. Entaun buat hirak ne'e ne'e, todan ne'e mai iha ita feto sira-ne'e rasik, ne'ebé maka atu atinje ita-nia mehi no sekalian ita eduka ema. Maibé mós iha labarik mane sira balu, ne'ebé maka sira mós hetan edukasaun sira-nia inan-aman ne'e, oinsá haree feto ne'e hanesan ho sira. Entaun sira ne'e mak ita-nia aliadu. Dala ruma mós sira la sadar, sira ko'alia buat balu ita hase'e kedas katak, oh, ida-ne'e. Entaun sira ne'e sai ita-nia aliadu, oinsá ita hamutuk bele eduka fali sosiedade. Tanba ita hotu ne'e produtu husi sosiedade antes nian. Ne'ebé agora fila fali mai responsabilidade ba ita, oinsá mak atu nakloke ba malu. Uluk liu maka brani atu ko'alia. Brani atu hatete, saida mak ita sente iha laran, iha liafuan. Dala ruma ita la hatene atu, ita iha hanoin ne'e barak loos, maibé atu tau iha liafuan ne'e hanusá. Entaun ita bele ko'alia ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak esperiénsia tiha ona katak, ai, ha'u sente hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé ha'u la hatene ha'u atu ko'alia iha fórum ne'e hanusá. Entaun ita bele buka ideia hamutuk, dala ruma ita bele hakerek tiha, dalan ida ita bele ko'alia hanesan ne'e, dalan ita bele ko'alia hanesan ne'e. Ita hahú dala ida, dala rua, ita bele ona. Obrigada. Obrigada barak, mana. inspirativu loos. Agora ita bá fali ita-nia audiénsia sira. Hakarak rona perspetiva husi ita-boot sira mós, la'ós husi panelista sira de'it. Hakarak husu ba ita-boot sira, oinsá ita-boot sira-nia observasaun, dezafiu saida mak ita-boot sira-nia kolega sira hasoru no oinsá sira ultrapasa. Iha ema ruma? Di'ak. Oh, na'in-tolu. Oke. Obrigada, maun Noel. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u hanoin kestaun ne'e, polémika ne'e, interesante loos. Wainhira ita ko'alia kona-ba direitu feto, ita ko'alia mós kona-ba devér mane nian. Entaun, atu atinje feto nia vizaun, presiza mós mane nia kolaborasaun. Prontu. Wainhira ko'alia kona-ba observasaun jerál, realidade ne'ebé mak liuliu labarik feto sira enfrenta, ha'u iha pontu de vista tolu, ne'ebé mak bele kontestualiza situasaun Timor nian. Liga mós ho señór José nian, no mós alin Emerenciana nian. Iha ne'e ha'u foka ba edukasaun, no mós ho traballu forsadu. Entaun, labor force. Iha situasaun tolu. Ida, labarik feto, nia iha oportunidade ba edukasaun, nia asesu edukasaun, maibé part-time. Nia asesu edukasaun, nia bá tiha eskola, depois nia fila bá servisu, kontinua servisu forsadu. Entaun, nia inan-aman kontinua. Hanesan observasaun direta ne'ebé ha'u halo, wainhira iha liga ba projetu Jesuit Social Service nian, iha Ermera. Iha ne'ebá labarik sira, inan-aman sira nafatin obriga sira-nia oan sira servisu. Depois de fila eskola. I, com certeza, wainhira sira fila ba uma, kuandu bá servisu, iha impaktu boot ba sira-nia oráriu ne'ebé mak alin Emerenciana ko'alia. Oráriu no planu ba estudu. Sira difisil atu adjust ka ajusta sira-nia oráriu no mós, oráriu eskola no mós servisu. Situasaun segundu, mak sira iha labarik feto balun, sira antes enfrenta tiha ona eskola, maibé tanba traballu forsadu, sira sai husi eskola. Entaun ne'e realidade konkreta, ne'ebé mak iha estudante primária no pré-primária barak iha Ermera, sira sai husi eskola tanba de'it traballu forsadu. Iha terseiru situasaun nian, mak labarik feto husi idade 12 to'o 15 iha Ermera, balun, sira iha husik eskola, ka la asesu kedas eskola, dezde primeiru, tanba de'it traballu forsadu ne'e. Entaun, nein asesu ba eskola ida, ka edukasaun ida. Entaun, ida-ne'e mak ha'u-nia observasaun ba situasaun tolu ne'ebé mak enfrenta liuliu iha komunidade Ermera. Obrigadu. Obrigada ba fahe ona. Oportunidade ba ida tan, ba partisipante ida tan, no iha 1 minutu atu fahe ho ami. Perguntas hanesan. Sin. Mana alin iha ne'ebá? Ok. Obrigada ba oportunidade. I tuir ha'u-nia observasaun, dezafiu hirak ne'ebé maka labarik feto sira hasoru iha komunidade ne'e barak tebetebes. Liuliu iha área remota sira ou iha munisípiu sira. Iha kolega barak ne'ebé maka sira iha vizaun ba futuru no sira hakarak asesu ba edukasaun, maibé dala barak inan-aman sira maka la fó oportunidade ba sira atu asesu ba iha edukasaun. I no mós labarik sira, liuliu iha áreas remotas, labarik barak iha ami-nia munisípiu rasik, ami-nia viziñu ida, tiu ho tia ne'e iha oan, maibé sira la fó oan sira atu partisipa iha edukasaun. Tanba sira menus de konsiénsia, no mós menus de informasaun sira. I nune'e ha'u espera katak agora iha polítika barak no mós edukasaun, oh, deskulpa, iha organizasaun barak maka iha atu tau matan ba sira. I ha'u iha esperansa ida katak iha futuru labarik sira hanesan ne'e bele asesu ba edukasaun, no iha Timor bele hamenus ema nia hanoin sira katak labarik feto mós bele atu partisipa iha edukasaun no saida de'it, la'ós labarik mane sira de'it. Obrigada. Obrigada, ita basa liman ba ita-nia audiénsia sira ne'ebé fahe furak loos. Ita fila fali ba ita-nia panelista sira, ba sesaun ikus nian, oportunidade no esperansa. Ba kedan señór José Piedade. Saida mak ita-boot nia vizaun ba labarik feto sira iha futuru, iha ita-nia rain? No oinsá ita-boot haree sira-nia papél hodi forma sosiedade iha dékada oin mai? Oke, vizaun husi INDICA ninian ba labarik feto sira. Ita espera katak iha tinan 10 oin mai ne'e, ho ita hotu-hotu ninia apoiu, ho ita hotu ninia kontribuisaun, ita bele fahe enkuadramentu sira ne'ebé, no polítika sira ne'ebé Estadu Timor-Leste prodús ona, liuliu iha aspetu edukasaun ninian. Hanesan ohin kolega balun mós foti kestaun servisu forsadu ninian. I ita-nia polítika sira-ne'e, ema ida-idak ka organizasaun ida-idak bele introdús ninia papél, oinsá importánsia edukasaun ne'e ba família hotu-hotu, ka ba labarik hotu-hotu. I ita hotu mós nafatin ita luta hamutuk, oinsá ita, maski ita-nia Konstituisaun ne'e, artigu 59 ne'e, nia hatete katak edukasaun gratuita, maibé exetu ba eskola privada sira, tanba eskola privada sira ho kualidade ne'ebé di'ak, ninia kustu mós sa'e, aas liu, maski governu ninia sei gratuita, mas se ita-nia eskola privada sira karun, ha'u-nia ida-ne'e mós dezafiu boot ida ba ita hotu, oinsá ita hotu hamutuk bele halo advokasia ba ida-ne'e, para labarik hotu-hotu bele asesu. Tanba iha família balun, tanba kestaun nia ekonomia ne'e iha standar hela, mas se sira atu asesu ba eskola sira ne'ebé husi privada ninian ne'e difisil uitoan tanba kestaun kustu, ha'u-nia ne'e ita hotu ninian, i espera katak iha tinan oin, tinan 10 mai, ho ita hotu ninia kontribuisaun, ha'u hanoin direitu labarik feto ho mane sei iguál, sei hanesan. Maibé, ita-nia enkuadramentu sira ne'ebé iha, daudaun ne'e, la iha separasaun, la iha exesaun ba labarik feto no mane atu asesu ba direitu sira hotu ne'ebé konserva ita-nia enkuadramentu legál doméstika ninian no iha internasionál ne'ebé ita-nia Estadu ratifika. Obrigadu. Obrigada, señór José. Ita ba kedan ita-nia mana Gisela. Mundu saida maka ita-boot hein katak labarik feto sira ohin loron nian sei hetan? No oinsá ita-boot haree ita-boot nia papél hodi ajuda forma futuru ida-ne'e? Obrigada. Sente mundu ida ne'ebé mak mehi katak hanesan ohin alin dehan. Simples de'it, se labarik feto, labarik mane bá hotu eskola, fila mai, sira iha tempu livre hanesan, ya, se feto oan fase bikan, mane oan bele hamoos fali uma laran, para sira na'in-rua biin-alin, halo servisu uma laran hotu, para sira na'in-rua bele bá halimar hanesan. Entaun, ida-ne'e hanesan ezemplu de'it. Maibé, oinsá maka lei sira ne'ebé mak ita halo furak-furak ne'e, nia implementa tuir duni ninia espíritu ida-ne'e. Bainhira implementa ona tuir nia espíritu ida-ne'e, ita sei la iha ona, saida, dezafius oioin ne'ebé maka hasoru labarik feto. Entaun, ha'u-nia kontribuisaun iha ne'e maka ha'u hakarak buka aliadu barak liután, ya. Iha ona ita-nia inan-aman ne'ebé mak konsiénsia natoon hanorin sira-nia oan-mane sira, oinsá maka atu haree sira-nia an ne'e hanesan ho labarik feto sira. Entaun iha aliadu barak liután, labele moe komunika, labele moe fó paresér, labele moe ezije ita-nia direitu, ya. Direitu ne'e hanesan ohin señór José dehan, mak ita halo advokasia hanesan. Advokasia hanesan, bainhira ema ruma, xefe suku ruma ko'alia ba, ne'e asuntu mak ida-ne'e. Maibé labele foti de'it isu, foti mós ninia solusaun ba iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak barak-barak ita bele halo, atu la'ós de'it ba labarik feto mane, maibé mós ba labarik sira ne'ebé maka ho defisiénsia. Mundu ne'ebé maka ha'u haree katak ha'u gasta tempu tinan haat balu iha Nova Zelándia. Iha Nova Zelándia, labarik sira ne'ebé ho defisiénsia ne'e, ita la sente sira hanesan defisiénsia. Ya, iha ne'ebá ne'e sira bá eskola hanesan, sira-nia kelas laran hanesan, dezafia ema hanesan. I depois ema hotu-hotu iha ne'ebá ne'e hatene ko'alia língua jestuál. Sira halo língua jestuál ne'e sai sira-nia língua nasionál. Entaun kualkér sidadaun ida bele ko'alia ho labarik sira ne'ebé mak ho defisiénsia iha ne'ebá. Entaun ida-ne'e maka ha'u-nia mehi ida. Maibé hahú husi ita-boot sira ne'ebé mak agora ki'ik, oinsá atu haree kontinua inspiradór sira ne'ebé mak tau ona antes mai. Obrigada. Obrigada, mana Gisela. Agora ita bá ita-nia alin na'in-tolu, bainhira ita-boot na'in-tolu hanoin kona-ba ita-boot na'in-tolu nia futuru, saida maka alin sira hakarak atu sai ka atu halo iha futuru? Ita komesa por com alin Nézia. Iha futuru ha'u hakarak sai doutór, ne'e para ajuda maun-maun sira, tiu-tiu sira moras karik, sira bá ospitál karik, bele ajuda sira. Ne'e mak loroloron ha'u bá eskola, profesór fó TPC karik halo, atu besik prova karik, estuda tiha ba prova. Di'ak loos, alin Emerenciana. Di'ak, ha'u-nia mehi ba futuru hakarak sai hanesan profesora ida. Di'ak, hanesan perguntas fali, tanba sá mak hakarak sai profesora ida? Di'ak, ha'u hakarak sai profesora ida tanba tuir ha'u-nia observasaun, agora ne'e ita-nia nasaun ne'e hanesan menus, iha profesora barak, maibé hanesan seidauk hanesan estudante sira sei hanesan seidauk iha oportunidade ne'ebé mak hanesan atu aprende ho didi'ak. Entaun, ida-ne'e ha'u hakarak sai hanesan profesora ida, atu nune'e ha'u bele hanesan tau matan fali ba ha'u-nia esperansa, hanesan atu tau matan fali ba estudante sira, atu nune'e sira bele aprende ho didi'ak, atu bele hanesan dezenvolve. Tanba liuhusi edukasaun mak ema hotu-hotu hatene saida mak sira halo. Ida-ne'e mak ha'u hakarak, ha'u-nia mehi atu sai hanesan profesora ida. Obrigada. Loos duni, ita hatene katak to'o ona iha sékulu 21, era ida dijitalizasaun. Hein katak mundu ida ne'ebé labarik feto no feto klosan sira livre, liuliu iha sosiedade no família. No hein katak mundu ida ne'ebé labarik feto no feto klosan sira iha liberdade atu goza sira-nia direitu iha aspetu polítiku, sosiál no ekonómiku, hanesan mós mane sira. I husik feto sira livre hanesan mós ho mane. Iha sékulu ida-ne'e para ona ho tradisaun ida dehan feto só bele halo servisu iha uma de'it. Husik feto sira livre hanesan mós ho mane. I hakarak mós mundu ida ne'ebé maka iha mane edukativu, liuliu respeita feto no kuidadu feto hanesan umanu espesiál ne'ebé bele kompleta mane. Obrigadu. Dahuluk ha'u hakarak agradese ba panelista sira-nia disponibilidade, no mós sharing sira ne'ebé ita-boot sira fahe ho ami loron ohin ne'e, ami aprende buat barak, no ba partisipante sira no mós ha'u hotu, ita labele husik ida-ne'e hotu iha ohin loron, foti ba saida de'it mak ohin ita rona sai hanesan bukae ida, atu nune'e ita bá hodi ajuda ita-nia alin feto sira, ita-nia kolega, ita-nia belun, ita-nia biin-alin sira, hodi kria moris ne'ebé livre, asesu ba edukasaun ne'ebé livre, no moris ne'ebé di'ak ba ita-nia alin feto sira. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, dala ida tan obrigada barak.